Salaamu aleykum, musidɓe an julɓe. Mi hiwrike on, mi lanndike on si tawi hiɗon e jam, no bee ka woniri. Frère Hakim, Hakim 224. On tigi no anndi fewndo piiji ɗin, c'est pas facile. Mais nde mayde ko waajibi. Ko damal mo bee, frérot. Mayde Ummu, wanaa an tun yurmi. Haray ko senndi en différence on, parce que Ummu hiɗo wondi presque bimbi e kikiiɗe. Mais mayde ko waajibi. Mo bee reway ɗon feƴƴa. Ka Ummu yehi ɗon, en fow en yaaray ɗon gooto gooto. Faut pas désespérer, frère. Meɗen habbi ma, on a besoin de toi. Meɗen habbi ma, on a besoin de toi. Je profite, mi weltano Big Sou. Frère, merci. Parce que cagnotte mo waɗɗa on, tu n'es pas obligé de le faire. Mais ko giggol waɗirɗa. Paykun Saare en fow, on jaaraama, on weltanaama. On holli fow ko famille. Albarka mooɗon. Hakim, on tigi nani, c'est pas facile, hein. Parce que hari Ummu ko lonto neene ma. Mais kala ko Alla waɗi hino haani. Ummu maayu, hay gaño makko miijantanooko mo. O yahayno saa'i. Mais tout ce que Dieu fait bon. Hay gooto anndaa ko sabu ɗum Alla waɗirani ɗum ɗo, frère. Donc réveille-toi. Fuɗɗito golle maa ɗen comme d'habitude. Nani, meɗen habbi ma. Nous tes fans. Meɗen habbi ma. Nani? On tigi no anndi no satti. Je ressens ta douleur. Mais réveille-toi, frère. Faut pas désespérer.